for my brothers and sisters who are watching from the camp. Assalamu alaikum. Aijja de ki añára ere báiyain ókkol boiccí, ere de ki yiántu cúru goille añárar bái Kuni Sailing asé, beggúne sino, añárar boin Maira, Karen community, toi de ki añárar boin Wewenu, ar de ki añárar bái Rois. Toi añára beggúne de ki ere aijja bála gorí sai, giya mazé, International Court of Justice hearing or mazé añára beggúne fúinni. Ekkán hotá onoráre hoó foredde, foóila cúruttu añárattu Gambiyare bicí de ki meérbani hoó foribó. Gambiya ekkán dec, tíaiyaré de ki aijja añárar insáfolla yián ekkán beca bicí añáralla ekkán de ki ekkán support aiccé de yián. Beggúne cúkuriya goró. Secondly, ar de ki Gambiyar fúañti oinno dec Canada yó, Netherlands ó goto háilla de ki tará join ói aiccé support goríballa, yián ekkán añáralla bicí bála. Toi ekkán hotá óilde báiyain boinain, añára beca, añára beggún ere kemottu, kemor mazé gilam. Ekkán onorá hoitá, ki buli hoitá ekkán, onorá hoitá de bisar sai añára. Aijja bisar yián, aijja International Court of Justice or mazé aiccé. Kiyólla bisar, justice, တရားမျှတမှု, Borma hotát hoilé. Toi bisar yián añára hámaka faibálla beggúne kucíc goijjí, age yó goijjí, ehón ó gorír, sámne yó goijjúm. Onorá dil mon cóñço no goijjó, montor ekkán hotá óiye de yián case ín de ki lamba. Añárar fúañti duniyar mazé aijja beca beci manúic ókkol insáf fode yián saibálla buli ehón oinno community ókkol uddá tíaiyé, tará yó duk faiyé de ek time, taráre yó zulum goijjé. Toi añárattu de ki hámaka beggúnottu zontará de ki onorá kemot asó, onorá sólak manúic, aijja Arkanor bútore asó, onorá zulum fodde, onorár message ókkol añára faitam 24 gónta. Toi aijja ekkán bout bosór baade International Court of Justice or mazé uçí aiccé. Kiyólla Bormar government e fottí time or mazé deny goittó, ín no, ín fake, ín fake rape. Toi baade ar de ki ín military goijjé de no, eén no, bout dhikkiya tará de ki ínore ki goittó, kessú fatta no ditó. Endilla fatta no de de government, fatta no de de military, aijja zennún hoó ennún dismiss goijjé de beca beci beggúne hoi faro Daw Aung San Suu Kyi. Aijja de ki 3 gónta foijjonto onorá ze hotá ókkol mui nize ere añárar báiyain boinain itará gil, mui ek mac accílam foóila ze mamala ói. Beca beci haindi, beca beci dilor mazé duk fail e time ot montor. Aijja e hotá ínore uggúa Foley Hoag, Foley Hoag buli hoó Washington or uggúa world class top uggúa de ki lawyer group íbattu zen tará tíaiyé añárálla fight goríballa. Tará onorár hotá ín beggún ekkán ekkán detail buzáiye. Duniyai fúinye onorá hoiyó de ín. Toi átalla buli onorá beggúne dua goró, muúntu añárar case yián cúndor gorí kamiyabi zaibálla. Toi case ín lamba óileyo onorá giya no goríba de ekkán dilor bútore ki hoó, ekkán de ki hára bicí de ki onorá giya no goijjó, kiyólla ín añáráttu boddac gorá foribó, time laibó. Toi átalla buli onoráre beca beci cúkuriya. Toi ekkán zennún hoiyó onorá e hotá ín aijja añára beggúnottu monot foré, añára onoráre no forai, onoráre añára no forai, onorá añárar heart or bútore asó. Onoráre hoiccé, bicí onorálla fet ó fuijjé, bicí fet furer montor. Hámaka insáf, insáf, bisar, onorá hoilá justice añára faiyum de acá asé, añára muúmikká zaiyum, zendilla fari endilla añára kucíc gorí zaiyum, onoráre yiántu zai wada di. Assalamu alaikum.